El disparo retumbó en el bosque como un trueno que partía mi alma en dos. Eduardo se giró hacia mí, con los ojos abiertos de pánico, no por el ciervo que acababa de caer a unos metros, sino por la sangre que salpicaba mi camisa, una herida accidental que ardía como el infierno. «Óscar, Dios mío, lo siento», gritó, mientras yo me desplomaba contra un roble centenario, sintiendo por primera vez que el secreto que guardaba desde la infancia, mi amor por él, podría derramarse con mi propia sangre. Valencia, esa ciudad de naranjos perfumados y mar Mediterráneo que me vio nacer, siempre había sido mi refugio y mi cárcel. Crecí en el barrio del Carmen, entre callejuelas empedradas donde las fiestas de fallas iluminaban las noches con pólvora y risas, pero también con sombras que un chaval como yo aprendía a esconder. Yo, Óscar López, de 28 años, con el pelo negro revuelto y una sonrisa que desarmaba a cualquiera, era el eterno amigo leal, el que organizaba las paellas en la playa de la Malvarrosa y compartía cervezas con los colegas en el mercado central. Pero nadie sabía, ni siquiera mis padres, que rezaban el rosario cada domingo en la catedral, que mi corazón latía por Eduardo, mi mejor amigo desde la guardería. Eduardo Ramírez era el sol de mi universo, alto, de hombros anchos como los toreros de las plazas valencianas, con ojos castaños que brillaban como el Guadalquivir al atardecer y una risa que hacía vibrar las azoteas de nuestro barrio. Heterosexual hasta la médula, o eso decía él, con novias que desfilaban por su vida como las procesiones de Semana Santa, efímeras, devotas, pero siempre con un velo de misterio. Nos conocimos a los 5 años, cuando él me defendió de un matón en el patio del colegio, rompiéndole la nariz al crío con un puñetazo que le valió una semana de suspensión. Desde entonces, éramos inseparables, él, el capitán del equipo de fútbol en el Valencia CF juvenil, yo, el que curaba sus heridas con vendas robadas de la farmacia de mi tía. Pero el amor. Ay, el amor es un toro bravo que te corneó en silencio durante años. Empecé a notarlo a los 16, en una noche de verano en las Albuferas, cuando acampamos junto al lago y él se quitó la camiseta para nadar, revelando un torso esculpido por horas de entrenamiento. Su piel bronceada bajo la luna, el agua salpicando sus músculos. Sentí un nudo en la garganta que no era hambre ni sed. Me juré guardarlo, enterrarlo como las raíces de los naranjos en la huerta valenciana. Él era hétero, casado con el mundo de las mujeres y las expectativas familiares. Su padre, un exguardia civil de mirada acerada, soñaba con nietos que llevaran el apellido Ramírez con orgullo. Su madre, devota de la Virgen de los Desamparados, tejía sueños de boda en la basílica. Aún así, acepté su invitación a esa cacería en las sierras de Enguera, a 1 hora de Valencia, como un tonto que se lanza al fuego sabiendo que quemará. «Vamos, Óscar, hombre. Necesito desconectar de todo este lío con Laura», me dijo por teléfono, su voz ronca por el cansancio. Laura era su última novia, una rubia de Torrent que lo tenía loco con sus celos. Yo fingí entusiasmo, pero mi estómago se revolvió. ¿Desconectar? ¿De ella o de algo más? Rumores corrían en el barrio. Eduardo había sido visto en un bar de gays en Ruzafa, solo, bebiendo solo. Tonterías, me dije. Pero el corazón, ese traidor, latía con esperanza. Llegamos al amanecer, con el todoterreno de su padre cargado de escopetas y provisiones. El aire de la sierra era fresco, cargado de pino y tierra húmeda, un bálsamo para el asfalto sofocante de la ciudad. Aparcamos cerca de un cortijo abandonado, donde un viejo amigo de su familia nos esperaba con café negro y pan con tomate. «Cazad bien, chicos», nos dijo con un guiño, ajeno al torbellino que rugía en mi pecho. Eduardo cargó su arma con esa gracia felina que me hipnotizaba, y yo lo seguí, tropezando con raíces invisibles. Caminamos en silencio al principio, el sol trepando por el cielo como un ladrón sigiloso. Hablamos de tonterías, el último partido del Valencia, la paella que cocinaría mi madre para su santo. Pero bajo las palabras, había una corriente subterránea, como el Turia seco que serpentea por la ciudad. «Óscar, ¿tú crees en el destino?», preguntó de repente, deteniéndose junto a un arroyo. Sus ojos se clavaron en los míos, y por un segundo, juré que vio a través de mí. «Claro, Edu. El destino es como una falla, te quema si no la controlas». Reí, pero mi voz tembló. Entonces vino el disparo. Apuntaba al ciervo, un macho noble con cornamenta ramificada, pero su mano vaciló por un conejo que saltó, y la bala rozó mi hombro. Caí, el dolor como un rayo,
y él corrió hacia mí, tirando el arma. Joder, Óscar. No te muevas, voy por ayuda. Sus manos temblorosas rasgaron mi camisa, presionando la herida con su pañuelo. Olía a él, a colonia barata y sudor masculino, a todo lo que anhelaba en las noches solitarias. Perdóname, hermano. No sé qué me pasó. Lágrimas en sus ojos, y en ese instante, mientras el bosque giraba a mi alrededor, susurré: siempre te perdonaré, Edu. ¿Siempre? El viejo del cortijo nos llevó al hospital de Sátiva en su camioneta, jurando en valenciano por la mala suerte. Los médicos cosieron mi hombro con puntos que picaban como avispas, pero el verdadero dolor era el secreto que se desangraba en mi mente. Eduardo no se apartó de mí ni un segundo, pagó la factura con la tarjeta de su padre, me llevó a su piso en el Russafa, un ático con vistas al Miguelete que tañía las horas. Quédate aquí hasta que mejores, insistió, ignorando mis protestas. Su novia Laura llamó 3 veces, pero él colgó con un ahora no. Esas noches en su sofá, con el hombro vendado y el vino tinto fluyendo como el río que no era, empezamos a hablar de verdad. De niños, de sueños rotos. Él confesó que su padre lo presionaba para dejar el fútbol y entrar en el negocio familiar de exportación de naranjas. Siento que soy una marioneta, Óscar. Como si mi vida no me perteneciera. Yo asentí, ocultando que la mía entera le pertenecía a él. Una madrugada, con la ciudad dormida bajo una lluvia torrencial que azotaba las tejas, me atreví: ¿y si el destino te lleva por un camino que tu familia no aprueba? Él se giró, su rostro iluminado por la luz de la tele, y dijo: entonces lo peleo, como un toro en la plaza. Pero duele, ¿sabes? Duele jodidamente. No sé cómo pasó, pero esa noche nos besamos. Fue un roce accidental o no al pasar la botella de vino. Sus labios en los míos, ásperos y urgentes, como si hubiera estado esperando el permiso del universo. El mundo se detuvo, Valencia, con sus luces parpadeantes, fue testigo mudo. Pero al amanecer, el pánico lo devoró. Esto no puede ser, Óscar. Soy hetero, joder. Es el vino, el estrés. Se levantó, vistiéndose a toda prisa, y salió a correr bajo la lluvia, dejándome solo con el sabor de su traición en la boca. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en algodón. Mi hombro sanaba con analgésicos que nublaban el dolor físico, pero el emocional era un fuego que lamía mis entrañas. Eduardo volvía cada tarde, con bolsas de la compra del mercado de Colón, jamón serrano, aceitunas de la huerta, queso de cabra que fundía en el microondas. Fingíamos normalidad, veíamos partidos del Valencia en la tele, gritando goles que no sentíamos. Pero sus ojos evitaban los míos, y cuando rozábamos accidentalmente un hombro, una mano, él se tensaba como un arco. Tenemos que hablar de lo de la otra noche, le dije una tarde, mientras el sol se filtraba por las persianas venecianas, pintando rayas doradas en el suelo de baldosa hidráulica. Él se detuvo, con una cerveza en la mano, y su rostro se endureció como la piedra de la lonja de la seda. No hay nada que hablar, Óscar. Fue un error. Tú eres mi hermano, mi mejor amigo. No quiero joderlo todo. Sus palabras me apuñalaron, más profundas que la bala en el bosque. ¿Error? Ese beso había sido la verdad que guardaba 15 años, el grito ahogado en 1000 noches de insomnio. Pero asentí, tragándome las lágrimas, porque amarlo significaba dejarlo ir si él lo pedía. Laura reapareció como una tormenta de agosto. La oí gritar por teléfono: ¿dónde coño has estado, Edu? Tu madre me llama histérica. Él murmuró excusas: el accidente, mi recuperación, ni colgó, pasándose las manos por el pelo. Quiere que nos casemos en Pascua. Dice que es lo que Dios quiere. Su voz era un hilo, frágil como las procesiones de las fallas. Yo quise gritar: Dios no quiere que vivas una mentira. Pero en cambio, le serví otra cerveza y cambiamos de tema a los toros de la Magdalena en Castellón. Mi secreto se pudría dentro de mí, un veneno dulce. Recordaba las noches en el bar El Deseo, en el Carmen, donde bailaba con extraños para olvidar su rostro. Valencia, con su pulso nocturno de jazz en los sótanos y flamenco en las cuevas de Ruzafa, era un laberinto de tentaciones. Una vez, un chico de ojos verdes me besó en un callejón, oliendo a mar y humo, pero lo aparté: no eres él. Ahora, con Eduardo a metros de distancia,
El arrepentimiento me ahogaba. ¿Y si le confesaba todo? ¿Y si lo perdía para siempre? La grieta se ensanchó una semana después, en una cena familiar en su casa de la Eliana, un chalet rodeado de naranjos que perfumaban el aire con amargor. Su madre, Carmen, me abrazó como a un hijo. Óscar, mi niño. ¿Ya estás curado? Eduardo nos contó del susto en la cacería. Su padre, Ramón, gruñó desde el sillón, con el periódico deportivo abierto. Mala puntería, hijo. Un Ramírez no falla. Eduardo forzó una sonrisa, sirviendo paella valenciana humeante, con conejo y garrofón que se deshacía en la lengua. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío, un toque eléctrico que me dejó sin aliento. Después de la sobremesa, con el coñac fluyendo y anécdotas de la mili, Ramón se inclinó hacia mí. Óscar, ¿tú qué piensas de los maricones esos que pululan por la ciudad? El corazón me dio un vuelco. Eduardo palideció, fingiendo toser. Papá, no seas cavernícola. Pero Ramón insistió, con esa voz de sargento, es la verdad, hijo. Valencia se está yendo al carajo con tanto desfile del orgullo. Un hombre debe ser hombre, con mujer e hijos. Punto. Asentí, mudo, mientras el odio me quemaba la garganta. Eduardo me miró de reojo, suplicante, y supe, él cargaba su propio secreto, un peso que lo doblegaba. Esa noche, de vuelta en su piso, explotamos. Tu padre es un dinosaurio, grité, tirando la chaqueta al suelo. Él se giró, furioso, es mi padre, joder. ¿Qué quieres que haga? ¿Que le diga que a lo mejor no soy tan hetero como cree? El silencio cayó como una guillotina. Sus palabras colgaban en el aire, densas como la niebla de la albufera. ¿Qué has dicho?, susurré, acercándome. Él retrocedió, pero sus ojos traicionaban el pánico, deseo, miedo, confusión. Nada. Olvídalo. Pero ya era tarde. Lo empujé contra la pared, besándolo con la rabia de años reprimidos. Esta vez, no se apartó. Sus manos en mi cintura, urgentes, como si el mundo se acabara. Hicimos el amor en el sofá, con la ciudad rugiendo abajo. Sus gemidos eran himnos prohibidos, su piel salada bajo mi lengua. Valencia, con sus luces como estrellas caídas, nos bendecía en secreto. Pero al amanecer, la culpa lo devoró de nuevo. Esto nos destruirá, Óscar. Mi familia. Laura. Todo. Lágrimas en sus mejillas, y yo, idiota, lo consolé, lo resolveremos, Edu. Juntos. No sabíamos que el destino, ese toro caprichoso, tenía otros planes. 2 días después, Laura irrumpió en el piso con una maleta y ojos rojos. Me lo contó tu hermana. ¿Que duermes aquí, que no contestas? ¿Qué pasa, Edu? Hay otra. Él balbuceó, yo me escondí en la cocina, oyendo el caos. Es Óscar, mi amigo. Tuvo un accidente. Pero Laura no era tonta, olió el aire cargado de mentiras, vio las sábanas revueltas. Mentiroso. ¿Es él? Tú, hermano. La pelea fue épica, como una ópera en el Palau de les Arts. Gritos, portazos, acusaciones que volaban como flechas. Eres un maricón, Eduardo. Por eso nunca me tocas como antes. Él la empujó, no con violencia, sino con desesperación. Vete, Laura. No te merezco. Ella se fue llorando, jurando venganza, y en su estela dejó el veneno que nos envenenaría a todos. La ruptura con Laura fue el detonante, pero también el comienzo del fin. Valencia, que siempre había sido nuestro playground de sueños, se convirtió en un escenario de pesadillas. Eduardo se hundió en un silencio espeso, como el chocolate amargo de las monas de Pascua. No hablábamos de nosotros, en cambio, él salía a correr al amanecer por el jardín del Turia, regresando empapado en sudor y culpa. Yo lo esperaba con café solo, fingiendo que éramos solo amigos curando heridas, la mía en el hombro, la suya en el alma. Pero los rumores corrieron como la pólvora en las fallas. El barrio del Carmen es un nido de chismosos, la panadera de la esquina, con su delantal manchado de harina, me miró de reojo al comprar el bollo, el portero del edificio, un viejo falangista, carraspeó al saludarme. Cuidado con lo que haces, chaval. La gente habla.
Y hablaban de Eduardo, el soltero empedernido que dejaba a novias como pañuelos usados, de mí, el amigo inseparable que seguramente era el culpable. Una noche, en el bar La Pepica, junto a la playa, un colega común, Miguel, nos acorraló con una sonrisa torcida. Oye, Edu, ¿es verdad lo que dice Laura? Que tú y Óscar. Eduardo lo empujó contra la barra, cerveza derramándose como lágrimas. Cállate la boca, cabrón. Son mentiras de una loca celosa. Regresamos a casa en taxi, el mar negro lamiendo la arena como un amante rechazado. En el piso, explotó, esto es tu culpa, Óscar. Si no hubiéramos. Si no me hubieras besado. Sus palabras me azotaron como el levante furioso. ¿Mi culpa? Tú me besaste primero, Edu. En el bosque, con tu pañuelo en mi sangre. Tú empezaste esto. Nos gritamos hasta que las voces se quebraron, y en el clímax, él confesó, tengo miedo. Miedo de ser como mi tío Javier, el que se fue a Barcelona y nunca volvió porque era. Ya sabes. Mi padre lo odia, dice que trajo la vergüenza a la familia. El tío Javier, un fantasma en las cenas navideñas, mencionado en susurros como un pecado capital. Eduardo me contó la historia esa noche, acurrucados en la cama, con la lluvia martilleando las ventanas. Javier había sido el hermano menor de Ramón, un artista que pintaba retratos en la Plaza de la Reina. En los 80, durante el franquismo tardío, lo pillaron con un amante en un cine de arte y ensayo. La familia lo repudió, maricón traidor, escupió Ramón, y Javier desapareció, dejando solo cartas que nunca llegaron. Mi padre me crió para no ser él, murmuró Eduardo, su cabeza en mi pecho. Ser fuerte, casarme, tener hijos. Pero contigo. Siento que soy libre por primera vez. Lloramos juntos, lágrimas saladas que se mezclaban con besos salados. Hicimos el amor despacio, explorando cuerpos como mapas prohibidos, sus manos temblorosas trazando senderos en mi piel. Te quiero, Óscar, susurró al amanecer, y el mundo se recompuso por un instante. Planeamos, hablar con su familia, mudarnos a Madrid o incluso a Barcelona, donde el orgullo era una fiesta y no un escándalo. Valencia nos ahogaba con su tradición asfixiante, sus misas y procesiones que juzgaban en silencio. Pero el destino, caprichoso como un torero ebrio, nos traicionó. Una semana después, Ramón apareció en el piso sin avisar, con el rostro rojo como la bandera valenciana. Eduardo. Sube al coche ahora. Lo encontramos en el salón, con una carpeta en la mano, fotos granuladas, sacadas de un detective privado contratado por Laura. Nosotros dos, besándonos en el balcón al atardecer, abrazados en la playa del Saler, con el mar como testigo. Eres una vergüenza, rugió Ramón, tirando las fotos al suelo como confeti maldito. Eduardo se interpuso, papá, escúchame. Lo quiero, es real. El viejo no escuchó. Me señaló con un dedo tembloroso, tú. Corrompiste a mi hijo. Fuera de Valencia, o te denuncio por lo que seas. La amenaza colgaba, pesada como la horca del pasado. Eduardo gritó, no te metas con él. Óscar es lo mejor que me ha pasado. Pero Ramón lo arrastró al coche, promesas de terapia, de curas en un convento de monjas en Requena. Yo quedé solo, recogiendo fotos pisoteadas, el corazón hecho trizas. Esa noche, bebí hasta el olvido en un bar de gays en el Cabanyal, donde pescadores y marineros bailaban con gracia felina. Un desconocido me consoló, la familia es un yugo, chico. Rompe las cadenas. Pero romper significaba perderlo todo. Al día siguiente, Eduardo me llamó desde un número desconocido, estoy en casa de un primo en Gandía. Papá me quitó el móvil, el coche. Dice que si no vuelvo con Laura, me deshereda. Su voz era un hilo, rota. Te echo de menos, Óscar. Pero. ¿Y si tiene razón? ¿Y si soy un error? El pánico me invadió. Corrí a la Eliana, escalando la valla del chalet como un ladrón en la noche. Ramón me pilló en el jardín, con una escopeta de caza en las manos, la misma que nos llevó al bosque. Vete, sodomita. O disparo. No era broma, sus ojos eran pozos de odio franquista. Me fui corriendo, con el alma en los talones, jurando venganza contra el destino que nos separaba.
La separación fue un exilio autoimpuesto. Me mudé a un piso compartido en Benimaclet, un barrio de estudiantes y grafitis que olía a kebab y humo de porros. Valencia seguía siendo mía, sus mercados bullendo de vida, el aroma de las horchatas en las verbenas, pero sin Eduardo, era un cuerpo sin alma. Trabajaba de medio tiempo en una librería de segunda mano en la calle de La Paz, recomendando novelas de Lorca y Cernuda a clientes que ignoraban las pasiones prohibidas entre líneas. Por las noches, escribía en un cuaderno raído, cartas para el que nunca enviaba, palabras que sangraban como mi hombro cicatrizado. Eduardo me contactaba a hurtadillas, mensajes desde el móvil de un amigo, llamadas a las 3 de la mañana. Papá me obliga a ver a un psicólogo en el hospital clínico. Dice que es una fase, como la adolescencia. Su voz era un eco hueco, y yo imaginaba su rostro demacrado, las ojeras como moretones. Resiste, Edu. Yo te espero. Pero el tiempo erosionaba nuestra promesa, como el mar al acantilado de Cullera. Rumores llegaban, él saliendo con Laura de nuevo, posando para fotos en la plaza del ayuntamiento, sonrisas falsas que me apuñalaban. Una noche de noviembre, con el viento del gregal azotando las persianas, recibí una llamada de Miguel, nuestro ex colega. Óscar, lo siento, tío. Pero tienes que saberlo, Laura está embarazada. Edu lo sabe. Van a casarse en Navidad. El mundo se derrumbó. Embarazada. Un hijo. El lazo que Ramón soñaba, forjado en traición. Colgué sin palabras, y salí a la calle, caminando sin rumbo hasta el Puente de las Flores, donde el Turia seco me devolvió el vacío. ¿Era verdad? ¿O un bulo para hundirme? Al día siguiente, lo confronté en un café de la Plaza de la Reina, bajo las arcadas góticas que susurraban secretos medievales. Él llegó pálido, con un anillo de compromiso en el dedo que brillaba como una burla. Es verdad, murmuró, evitando mis ojos. Laura me lo dijo anoche. El médico confirmó. Mi padre. Está eufórico. Dice que es mi salvación. Lágrimas en sus pestañas, y yo quise odiarlo, pero solo sentí piedad. ¿Y tú? ¿La quieres? ¿Quieres esa vida de mentiras? Él negó con la cabeza, rompiendo, te quiero a ti, Óscar. Pero el niño. Es inocente. No puedo abandonarlo como mi tío abandonó a la familia. La discusión fue un torbellino, acusaciones, súplicas, besos robados en un rincón oscuro que sabían a despedida. Elige, Edu. O nos perdemos para siempre. Él se fue, sollozando, y yo quedé con el café frío, el corazón un desierto. Esa noche, en un arrebato, llamé a Ramón. Señor Ramírez, déjelo ir. Él no es como usted quiere. Silencio, luego risa amarga, tú no entiendes nada, maricón. La sangre Ramírez no se mancha con vicios. Si te acercas, te arruino. Te dejo sin trabajo, sin amigos. Colgó, y supe que no blufeaba. Al día siguiente, perdí el curro en la librería. Órdenes de arriba, dijo el jefe, culpable. El aislamiento me consumió. Amigos se alejaron, temiendo el escándalo, mi familia, católica hasta la médula, me interrogó con miradas piadosas. Hijo, ¿qué pasa con Eduardo? La gente habla. Mentí, nada, mamá. Solo un malentendido. Pero dentro, rugía la furia. Planeé la venganza, ir a la boda, irrumpir como un loco en la Basílica de la Virgen, gritar la verdad. O peor, desaparecer, como el tío Javier, dejando una nota que lo destrozara. El alto trajo la tormenta. Era víspera de Nochebuena, con luces de Belén parpadeando en las calles. Recibí un mensaje, ayúdame. Estoy en el cortijo de Enguera. ¿Solo? Corrí, alquilando un coche destartalado, el mismo bosque donde todo empezó nos recibió con niebla espesa. Lo encontré en la cabaña, ebrio de anís del mono, con una escopeta en las manos. No puedo casarme, Óscar. No puedo. Lágrimas surcaban su rostro, y en sus ojos vi el abismo, suicidio, o al menos la tentación. Lo abracé, quitándole el arma, y hablamos hasta el alba. Confesó todo, el embarazo era mentira. Laura, en su rabia, lo había inventado para atarlo, pero un test lo desmintió esa misma tarde.
Quería creerme la farsa, Óscar. Para complacer a mi padre, para ser normal. Besos desesperados, cuerpos entrelazados en el suelo de pino, el bosque testigo mudo. Huyamos, susurré. A Barcelona, a donde sea. Él asintió, pero el amanecer trajo la traición final. Sonó su teléfono, Ramón, furioso. ¿Dónde estás, hijo? La policía te busca. Laura confesó la mentira, pero dice que tú y el otro. Que sois unos pervertidos. Eduardo palideció, vienen por nosotros. Pánico. Corrimos al coche, pero en la carretera, luces azules nos interceptaron. Ramón había alertado a la Guardia Civil, alegando secuestro. Nos separaron, a mí, esposado como un criminal, a él, arrastrado a casa. En la comisaría de Sátiva, bajo luces fluorescentes que zumbaban como moscas, Ramón me escupió, te lo advertí. Ahora pagarás. Pero Eduardo irrumpió, gritando, basta, papá. Lo amo. Soy gay, ¿entiendes? Gay. Silencio sepulcral. Ramón se derrumbó, no en ira, sino en llanto, hijo. ¿Por qué no me lo dijiste? El viejo, endurecido por décadas de machismo, se quebró ante la verdad. El clímax en la comisaría fue un catarsis valenciana, gritos, lágrimas, confesiones que rebotaban en las paredes como ecos de una saeta en la Semana Santa. Ramón, con el uniforme raído de su juventud colgado en el armario de la memoria, se sentó frente a su hijo, las manos temblorosas como hojas de naranjo en vendaval. Javier. Tu tío me escribió antes de morir. Decía que lo sentía, que el amor no elige bando. Eduardo lo abrazó, y por primera vez, vi al patriarca vulnerable, un hombre forjado en la posguerra que ahora se rendía al tiempo. Me soltaron sin cargos asuntos familiares, murmuró el sargento con un guiño, y salimos los tres al amanecer. El cielo de Valencia tiñéndose de rosa como las flores de un horchatero. En el coche de Ramón, rumbo a la Eliana, hablamos. No con facilidad, no sin tropiezos, pero con honestidad cruda. Te fallé, hijo, admitió el viejo. Te crié para odiar lo que no entendía. Pero el amor. El amor es como la paella, se cocina con lo que hay, no con lo que debería. Eduardo rió, una risa quebrada, y yo tomé su mano, entrelazando dedos bajo la mirada tolerante del padre. Carmen, la madre, nos recibió con un plato de arroz al horno y silencio piadoso. La Virgen lo arregla todo, dijo, besando la frente de su hijo. Laura se evaporó, una disculpa por WhatsApp, un lo siento que no borraba el veneno. El barrio murmuró un tiempo, Valencia es así, chismes como el viento, pero el tiempo, ese bálsamo, lo suavizó. Perdí amigos, gané otros, en el orgullo del año siguiente, marchamos de la mano por las calles del centro, con banderas arcoíris ondeando como pañuelos de fallera. No fue fácil. Eduardo dejó el negocio familiar, abriendo un gimnasio en Ruzafa donde enseñaba artes marciales con un toque queer, clases de autodefensa para la comunidad LGBT, talleres de aceptación para padres confundidos. Yo volví a la universidad, estudiando literatura hispánica en la UV, escribiendo cuentos que olían a mar y traición. Ramón nos visitaba los domingos, trayendo torrijas caseras y preguntas torpes, ¿cómo va eso de? ¿Vosotros? Progresaba, a su ritmo, como el Guadalquivir que cava su cauce. Un año después, en el aniversario de la cacería, volvimos al bosque de Enguera. No con escopetas, sino con una manta y vino de Utiel Requena. El ciervo que Eduardo había herido, él mismo, milagrosamente vivo, nos observó desde lejos. Cornamenta plateada bajo el sol. Aquí empezó todo, dijo él, besándome con la ternura de quien ha cruzado el abismo. Y aquí renace. Hicimos el amor bajo los pinos, el viento susurrando bendiciones, y supe que el destino, aunque cruel, nos había devuelto intactos. Valencia nos acogió de nuevo, paellas en la Malvarrosa con amigos nuevos, noches de jazz en Jimmy Glass donde bailábamos pegados, el Miguelete tañendo nuestras victorias. No hay finales perfectos, hay discusiones por celos tontos, noches en que el pasado asoma como una sombra, pero nuestro amor es un río caudaloso, profundo y humano. Eduardo y yo, dos valencianos que desafiaron el toro de las expectativas, encontramos en el otro la patria verdadera. Y si el mundo nos juzga, que juzgue.
Somos fuego de fallas, efímeros pero brillantes, y en esa llama, quemamos las cadenas. Te quiero, Edu, en cada amanecer sobre el Mediterráneo, en cada secreto compartido. Fin.